asü müyangyo thapchehla, ashuko amünyilanü, lithroti sanyarü, lithroti papalanü, khachehthrorü, yutsirü, shangrüti, tsutujüni, khütoi hiba asü müyangyo thapchehla roko nührü apüm ninglanü, nührü apüm te Sangtam Baptist Lithronü künyangse khyüchore. I, on behalf of the bereaved family and the Sangtam Baptist Church, I would like to welcome and sincere thanks each one of you for being here today to join with us in this send-off program. Your presence, prayer, and words of comfort are great source of strength and encouragement to the family during this time of sorrow. May the good Lord bless you. I will be leading in our own Sangtam dialect, so I therefore would like to apologize our non-Sangtam speaking friends to please prayerfully, patiently wait for us. Shangnü shang liba, ningnang liba ihrü thibung Tsingrang, ihrü nü hiba tsüdi khyünung shulüm, nü chahnü müwanung chingchonü kihchi dangkhidangnangre. Hiba lithro la, dikehrü ko dikehlarütinü nüpü, Sangtamrüti ashu ko amünyilanü, hiba asü müyangchonung nengdang, künyangnü longpinü roko lithro ninglanü nührü apüm te künyangre nü ko hütsü yu khüdu chomüchire. Chünye, ihsa te yüpsehnü liba, hiba turü hi, Sangtamrü nengdang, kümdi ha khüdu kyo lile he. Hiba lithro hi, hiba tangkang la müroede, shivak la lide, pastor jüsü part time di thsacho. Yuchirüti, thüyalayarüti, adrong bapti nyürü, tani abapti jürü müli. Khütang pang müling chahnü roche, ya ihrünü nguko. Hütsütadenü, hiba turü, Reverend Tsipise ashu, yuspla la dikehrü khüdu chünye, abi te lithro chata apüm jingdingnü rode. Apunü khodesü ih mütüng ko müyo. Lithro chata apüm bekhyah jüsenü abinü hiba tangkang la müroide. Amübükuh ahiba la adrong bapti jükonü nü. Acha ihrünü nguko. Abi yuspla la dikeh, Kirpi la, sub center la, 2013 la, abi retire thsapü, hiba lithro yang müchong khüdi roko. Abi rodunü, bekhulang abi dikehnü yaba, bekhyah la, ahiba ashibülung kula, lithro la, dikeh chodenü ala awau, hiba lithro 2013 lanü abinü liba lithro hi khyari septi norocho. Jite dashi hütsüta ropü abi ihsa tenü kuchiko. Hiri nguchi atsananda. Hiri trai atsananda. Lithronü khodesü münü chadongnü nü he ko. Tsuyarüti, samtsurüti khütoi liro. Lithronü lanü atsa, nührü turnü atsa nguchicho khüdu. Künyangronü ko yu atsa khüdu cho müchichare. Hiba turü hi, bekhyah bekhyah la. I khyang lümlong atsa tsarü khüdu thsachoe ko. Bekhyah khüdu la. Hai, tikonba, icha lang la shirta so. Nüte lümlong khürü changta nyele. Hütsüeko icha khübi la shirta nung nung nü ko abinü ite yocho. Kang müjamanga kuchiko. Ihnü he, tuku nyongcho ko, chonung asang müya, ihnü sü, nü chope ko, ko icha cha müshirta. Ihnü sü abi yang sü müwü. Adesü thali, bekhyah khüdu la icha kupite shirta so. Abinü yocho, hey, tikunba, iche khübi lümlong khürü changtanung lümyale. Ta, ihnü yonung chare nünü hiba mütam lanü ichita charing ichita eche ko yonung. Tani yanglong la, yangdong la, yoba, chongyuba yu mah. Tani iche kipo la, thaptanungba yu khürü lile, ko ite yode. Hai, turü. Aje kang khüdunü ite, hiroh-i tsü, anyibi asangbi tashi yoba hi, turü alümcho atsa khürü lirü mah-o. Ko ihnü künyangsenü nyümong khüdu, abi yangwücho. Hütsütade abi literature committee la, abi la müye, tanye, khode dirü literature committee rü meeting lidang lede abi jiyore ko abi la mülicho. Ko hütsüba meeting la jüba mülicho. Arüh thela rü iche, pekya kikya thaptanü pümyade, apu jüro ko. Ko apu jüro, hai ika, nünü iti yoba sü, pekya achang, echila kuchijo ko, ta chenyela nü shirnung ko rochoe, abi khütang künyangsenü, abinü i khyang lümlong atsa adrong jücho. Abinü i khyang lümlong jüba tsü apa mah ta hiba lithro nengdang i khyang lümlong jücho. Bekhyah müipi, khode dirü hiroh-i la, lithronü tsatale ko, tapche la yochonü nohlüm kernang, abinü i yang phone jüre. Hai tikunba, nohlüm atsa khyüchonü nü künyangre nü. Chachiba, chaye chataba, turü atsa. Khodesü münü chacheba turü atsa. Chanye ihsa tenü kuchiko. Khütang longrire. Mükyare. Abi kyo. Ahakümrü atsa. Langnürü atsa. Ihsa tenü kuchide. Khütang longrire he ta. Ihsa akang tsü, Tsingrangba rü khehla, abinü chung yoba tsü la tu lirü thsachonü. Chanyang la Tsingrangba rü nyümong chiba abi Tsingrangba-nü nowüko. Amüi jünirüti, hila shibülungba jünirüti, akang lide, ihsanü, lithro, yangdong, union, Sangtam yucho nengdang, sürünü atsa nguchiro, nyümong khüdu ichesü hiba suroh-i mütonung. Hütsütade, iche nengdang, ichenü atsa nguchiba likhang la, nohlüm khenyere tsü adrong linung. Ihnüsü nohlüm khüdu khenyere, tapche la müchenesü, ihnüsü künyangcho yu khüdu la yonyere, ihnüsü nohlüm khüdu la khenyere, chokutanü nohlüm atsa adrong khenung. Ta, ihsanü chanye, hiba turü chahnü nyichonung khüdu tsü. Abi kyo kyo, lithro müirü, yangdong müirü, Sangtamrü müirü, Sangtam union müirü, amülung müsü müirü, ihsa tsü chakhang la, ihsa sü hiroh-i, bekhyah atsa, Tsingrangba rünü achiba rode. Ihsa nengdang, yu atsa chojürü tsü adrong linung. Tanye ihsanü, hita nguchi atsa nguchinung, mülung phikang la, ihsa khuchi nyümong, ihsanü nguchicho mülirü tsü, khüta, ihsa nengdang sünü tu chojünung. Hütsüeko, hiba turü chahnü ihsa lesson atsa nyichoba, liwüde ihsa apüm ta, abi sayang kang lila, abi khüta lirocho, hütsüla tsü, ihsa apümnü, chenung o konü, hiba yu akhikya kunü, mülung te chechore. Aji laga send off program Reverend Zipi laga te chairman ke respect di ase, aro usor pra, dur pra kiman jon, apni khan yate relatives khan, aro in-laws khan, family, friends, neighbors, Reverend Late Zipi laga lifetime te, apni khan kiman associate kurina thakishe, apni khan yate tai laga last program te apni khan kiman jon ahishe. I, on behalf of the Chimunger Throda Union, apni khan ke khushi pa aro apni khan ke respect di ase. 1944 te Reverend Late Zipi to janam hoise. Kali 13th of June 2026, tai laga dunia te ahi kena life activity tai laga kali khatam hoise 5 baje sam te. Kali pra loi kena apni khan kiman jon hohai kurina ahishe, nijor laga capacity pra apni khan kiman jon apni khan tai laga family, bereaved family ke hohai kurina ahishe. Apni khan sob ke Isor hi apni khan ke dhanyabad, Isor hi apni khan ke blessing dibi koi kena, ami khan laga bosti laga union khan toh apni khan mohan la prayer etu ase. Ami khan sai chaile toh Reverend Late Supi toh mangsu, kau mangsu toh hoishe koile toh saile toh afsos ase. Hoile bi ami khan biswas ase ki the sovereign God, the creator, ami khan as a believer, he have fulfilled his mission, he have fulfilled our God's plan. Koi kena ami etu biswas ase. Ami etu homoi te ami nijor kotha koi kena jabo, etu para apni khan non-speaking Sangtam dialect khan ke, apni khan ke bear kuribi koi kena apni khan ke etu bi ekta janai di ase. Lede jingin chon liba ila, Reverend Doctor Alam Pamji Abüdongba, ko hila Reverend ti khütoi nü roba liro, acha la kena. Pastor ti lithro lanü khütoi nü shibülungba liro, acha la ke hila mungkung mung nguchirüti ko langnürüti ko yutsirüti la khütoi zoroba liro nührü apüm khyang Chimunger Throda Union nü nührü khyang akhudiba jingring chore ko künyangcho atsatsa chomchire. Reverend Late Supi turü ihrü yo turü tsü abi ihrü yo turü müling mah konü ihrü yo atorü khüta thsacho li kurochoe. Ko chünyelang abi hilanü alimih nü khuziba tsü alimih lanü zat hilanü zaziba tsü ihrü Chimunger nengdang khütang akohcha konü ihrünü tsüba atsa tsü ihrünü müyochehba khüdu lile ko ihnü longtire hiba hi abi chünye alimih nü khuziba tsü ihrü yangduma khon thali ba tsü ihsa Sangtam nü atsa ba tsünü tsüba vacuum tsü create thsale konü ihnü ba tsüba thingchire. Abi Reverend, turü Reverend Supi tsü ihrü yangrü yola thsanüsü pioneer e, abi Tsingrangba la abi lushila khiba la thsanüsü abi adikehre, arüh yo contemporary apüm alimih te zakangko, achünye achangka arüh yo contemporary la achangka achünye hi abi ta khuzire. Bekhyah khüdula abi kulang wüde ija thapta khuro yade chonu khüdu anyüh ba yode hai itsu thre. Chonu tsü khüdu du ngule ko ihnü la ta nü chonu anyüh zang khiyaba ta to konü ite khüdu ta yoba lile ija encounter thsachola. Ko chonu mütsire cho konü tsire konü abi akang lide ija encounter thsacho khüdu ta lile. Ihnü tuepü hi yoro khangla ihrü union la thsanüsü abi atorü khüdu, tungti atsa khüdu, apüm la thraze chaba khüdu licho li crop cho lile. Chünye ihsa turü Reverend Supi khuziba hi tsü ihsa United Sangtam la akohcha khüdu lile ko alaa tsü ihrü yangrü ko aronungrü asurorü ihrü asurorü nengdang akohcha khütang lile nü konü tsü sela. Tsünü amülung te sü tsüta chomchire. Mütoza atanü dikeh konü family la ate asürü family la nührünü khütoinü atanü khünang tro yoro yale, Chimunger Throda Union nührü khyang akünyangcho tsü müthehsohre. Mütoza Sangtam Baptist lithro khyang sü akünyangcho nührünü atanü mütoza nührünü thraze chonü role, ate dashi nührünü thraze choro, de. Jemor thor da union nü, nührü khyang künyangcho tsüta müthehsor nü khonü yu hilanü zikare, müso. Chünye. Khüdu pümpang sü asu pü sü müyo. Ta ika asunü tsiyoba thapchi pümchi Abüdongba. Abi shangrü müyangrüti, dikehrüti khütoi abi müyang yonung shibülung liro, nührü apüm khyang jering jari. Apa mah tanye apu hitsü ihsa Sangtam Literature Board la, Sangtam Literature la, tungte thsarü aying tongki. Khüdu thsachonü, literature ninglanü, Literature Board ninglanü, yu khüdu anyüh yonungba shemüsu yare. Apunü thranü yobutechoba, ko apunü thapnü rochoba. 1964 to 66, abi Imphal la khide. Arüh subject la, subject khüdu, Mission and Evangelism konü, hütsüla tsü literature konü khüta evangelism ko chinguchiro. Ako hütsüba subject khüdu khichoele. Ako hütsüba khiba tsünü abinü ade asütashila literature müpehjüba nguchinü roba hitsü soul winning. Evangelism la abi hütsüba, Imphal la abinü hütsüba, arüh course la khipaba hütsüla yampungba rochoba khüdu lileba hütsü khüdu chomüchire. Abi itsürü tsü literature la müsichonü roba 1997 to 2020 tasi kang mükyüba asang regular board member thsanü roko. Hütsüba azasha akyashang chakhu tanye meeting khüdu la sü abi mütsicho mühle. Co-opted member roh-i abi tsü tsiyo tsiyonü abi meeting apüm literature meeting apüm la tsichoe. Hütsüba khanglang chakami nü adesü ya abi mütsicho la mütsako da member asi khüdu khiu asi khüdu roh-i khiunü abi tsü hütsütanü literature tsü ta tikehnü roche. Abinü literature tikeh rode. Literature ihsa SLB nü nguchi khütoi nguchicho, kaka khütoi chürocho, hütsüla abi müzüiba mühle. Alaa tsü tungteti tsü Anglo-Sangtam Dictionary, second edition, 2002 la chürocho, hütsüla sü abi editorial board la zecho. Traditional Culture of Sangtam Naga, hütsüsü chürocho 2014 la, hütsüla sü abi editorial board thsacho. Yusuf, Bilingual Dictionary of Sangtam Naga, 2016 la khüdu chürocho, hütsüla sü abi editorial board la zecho. Yura, Sangtam Naga Grammar, konü 2017 la khüdu chürocho, hütsüla sü abi editorial board la zecho. Hütsüba, atsiba la, ihsa SLB tikehcho kang thanyang pisanü Jubilee mungko, hütsüla sü yukhi throzi la abi tsü member khüdu thsanü nguchinü rocho. Achangka la, atüzü teka la, atsiba kang tashila, chakang adiki tashila. Ihsa nyitsarü class 9, 10 la ihsa yula khisohnungba, shati chürocho, watra chürocho, hütsüla sü abi hütsü totanü nguchiroba. Hiri apüm la tsü abi editorial board thsanü. Thraze atsauba thsa, tungti atsauba thsa, khümki atsauba thsa, kinadong atsauba thsa nguchiroche. Chünye, abi süba hi yo alümcho la ihnü lümnung la alongri la akünyang khüdu. Abi khüta süchonü the nature how he died. Hütsü lümtingde. Khütang peaceful thsanü yangthsalanü abi sücho tsü. Hütsüba suro tingde ninglang kehcheh ting Tsingrangba khyang anengse cho künyang jüre. Tanye, Abi süba hi tsü ihsa Sangtamrü literature. Yurü ko yurü, yurü ko yurü la. Ihsa kitap khüdu lede nengdang münyadi hamdi bichoro-i. Adela ihsa tsingcha tsü mütsi müko peko. Ade nengdang khütang longrire. Hütsü chah la kinü. Ihsa chakang sekang. Nyükhi, Monday to Sunday, Sunday to Saturday. Nyükhi, müpanyala nü changshika hitsü ika asürü hinü coin thsacheche. Abinü hiro meeting pümde, tueko müpanya tsinung, tueko kuchong nyen tsinung, hiri apüm tsü chongnü yonü, abinü hiba ihsa ya, hiba nyümong khi sü abinü külüpjüchonung nü abinü coin thsajüchonung nü ba aja sü khüdu chomchire. Ihsa SLP Jubilee, Golden Jubilee kyonü khujiko. Aja jade. Hiri apüm nü abinü thrakya thralaba, shati chero jüba. Hiri apüm tsü abi nguchi atsa ngunü. Father of writer. To thsarü, editor, abi khyang tsü hütsü title chonü certificate mii khüdu jüko. Hütsüta abinü ihsa Sangtamrü literature nguchila ako chonü nguchinü roko. Hütsüeko abinü nguchirocho akhi kyanü ta thapyore. Ihnü yu khüdu la kinyaba tsü. Literature board nü lanü yu khüdu yonyaba tsü. Khümüdu jümong, khüduba jümong yang tsüla. Bekhyah chüronung kohle, müchüronung kohle. Tanyi hila adenü ihnü yochongyaba tsü. Jümongrü, yangthsachaba pümji te sü yong. Khütang künyangre ding. Literature board khütang künyangre ding. Nyükhi atsa jüko, lümlong atsa jüko. Hütsüeko khütang künyangre ding. Ko aronung la sü. Nührü yangdong lanü, nührü khümki pohki lanü, hiru yekhi atsa chüronung eba ihrü yutsa longde lile. Hütsüeko ihsa yurü mahkhang lüpcho nengdang khütang phamüling thsanü lümre tanyi akhucho tirinü chochoro etsü asütsü ihsanü kingdanung mükoh tsü chünye ihsa lümlong khüdu radinü pere, lümlong khüdu hampinü pere. Hütsüeko ihsa hiko khanglang longringe khüta müsako Tsingrangba-nü ihsa khyanglang apa atsauba khangtu jünung eba ihsa dangkhidangnang thsanung. Hütsü ika asürünü, hütsü ihsa literature board thimüsuchoba, langnü choba. Literature khürünü spelling, pattern, pronunciation, mütep khanglang, cho, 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 abi te tsingdhing, abi te tsingdhing ba. Thoyonü, abi khangtu tsü thoyo rochoba, ade athoyo chah mühle, süte tsingdhingba yonung, ayo chah mühle, ade la khütang thama peko, tanyi khüta müthsako, are. Hütsülanü yu changa jüre, mas. Sabse aage jinda Isor ke dhanyabad di ase. Ami khan ke enika somoy dia karne. Aro yate eku kotha nokoa age te ekta duita ami kobole mon thaka tu, ami khan Thaiku Village Baptist Church aro Thaiku Village la on behalf pra ami yate kotha kuri, ekta duita kotha loi kena jabole ase. Yate ami khan la GBs khan bi aro dosa khan bi ahibole thakise, colony khan bi, hoile bi koa nishina ekdam unfortunate aji morning he aro ekta family ami khan bosti te muria pra he ami khan mane bhabna nishina ahibo para nai, etu karne apni khan sob ke apology mangi ase koi kena etu janai di ase. Today, as we gather with heavy heart, I, on behalf of the Board of Deacons, Thaiku Village Baptist Church, GBs, Council and Khaoku Colony, Thaiku Village, convey our deepest condolence to to this family and loved ones. May God grant you strength, peace, and comfort during this difficult time. Our late Reverend Tsipise has touched countless lives with his wisdom, kindness, and unwavering faith. His words brought comfort, his prayers brought hope, and his life reflected the life of Christ. Our village had the privilege to know him as a humble man, man of prayers, passionate and dedicated in the service he was called. He contributed to the welfare of the colony, Khayokusa, Thaiko village, and to our village, Thaiko village, spiritually and physically. My family had the privilege to know him and together attended the Platinum Jubilee of Thaiko Village Baptist Church and Thaiko Village, which was held on March 15 to 17, 2026, where he was so happy that he attended this jubilee for three consecutive days in spite of his busy schedule and age. The Jubilee Committee honored his presence with a souvenir and certificate. His presence in the Platinum Jubilee celebration was a great joy to the community and the villages. He also gifted a shawl to our head GB, Kakheho Yaptami. Our church colony members and the village council will dearly miss his absence. Tai mane Jubilee jitia ami khan ikilote attend kuri thakise, tai ami ke koisile. Ami tu charta Jubilee, taila lifetime te charta Jubilee ami khan Thaiko Village Baptist Church aro tu village hi ami khan Platinum Jubilee kura time te tai koise, "This is my fourth Jubilee tai celebration kura tu ase de," koi kena ami ke janaise. Aro tai bi bishi khushi. Aro tai koise, Isor pra jodi tai ke life aro time dise koile tu tai centenary itu bosti te ase, to itu bi attend kuribo koi kena tai iman hope kuri kena thakise, hoile bi aji tu ami khan lote nai, hoile bi Isor hi tai ke morom kuri kena tai ke bless kuribole dibo. Aro itya to aro, as we mourn his demise, it is a great loss not only to the Sangtam community but also to our church, colony, village, and the Naga community as a whole. Reverend, your service, faith, and legacy will never be forgotten. Rest in peace. Thank you. Greetings to you all in the highly exalted name of our Lord and Savior Jesus Christ. Jisu Khrista nenglanü hila amübükuh la khütoi turü jünirüti yuchoba lanü ko majority khütoi hila zero pümnü liro ko ihrü tsuturü ihrü jünirü ta longri lide nührünü longri trotacho nengdang ihrü tsuturü nenglanü nührü te akünyang chomüchire. Ihrü jünirü ade thürok lile, hütange müdüm papa la lile, hüta uwa alimih tenü khutsiba phamüling müto lide. Khürü Longleng la, khürü Tuensang la, khürü Kohima la, khürü Longkhim la müdüm papa la lide. Ihsa Sangtam Baptist Church, Dimapur, ko Sangtam müyurüti, kurümrüti, jünirüti, tsuturüti, yuchoparüti, khütoi ro ihrü mülide, hüta lang müdoko, hi nengdang, nührü te akünyang, ihrü jünirü ko ita nenglanü, chomüchire. Uwa akang lide abinü priority jüba, atongdeba jüba, abinü akang lide atongde priority jüba tsü ashimükong lithro amülung literature ko khi Hütsü abinü khütang atongte thsacho. Ho, family sü mübicha. Hütanyi abinü hütsürü tsü khütang abinü priority khüdu thsa akang licho. Khübibi ihrü shibülung de, ihrü tsü müdang papa la lire. Khode Dimapur la shibülung vacation la, summer vacation la, winter vacation la shibülung de, anyi zelang ihrü prayer meeting lide. Prayer meeting, points prayer meeting lide, dangkhidangnang points münga khyünungba la. Mii abinü anyüla amülung yo hirore, yucho yo hirore, tsangnangrü yo hirore, chongcharü yo hirore, lithro khürü yo hirore. Dangkhidangnang points münga la mii anyüla hütsü yucho yo apa yo hirore. Hütsü tashi abinü amülung khyang concern thsaliba uwa khüdu thsachoe. Hiba chünye uwa achangka aza thapche hila nührü khütoi ro longri changdanü pümro. Mütozah nührü te künyangre. Khübili ihrünü prayer meeting ada changda de mii ihrü jünirü khürünü la yore uwa khütaba dangkhidangnang de mii khüta amülung tu concern thsaro. Khübili ihsa nengdang mii, ihsa family nengdang mii khübili dangkhidangnang bai. Ba khübili jünirünü mii hütsüta suggest thsanü. Hüta abi te ihrü family prayer meeting la hütsüta concern thsachoe. Ko abi tsü ihrü uwa du mah. Ihrü jünirü ihrü tharoe. Hütanyi tharo nengdang la chiyi papa papa thsanung kohle. Hütanyi ih nengdang la abi tsü uwa, counselor, mentor, advisor, Bible teacher, hüta konü ihnü consider thsare. Ihnü hütsü khüta ro khangla, khütang experience khüdu thsaba tsü, jünirüti papa la müdüm papa la lide, amülung papa la involve thsa lide, jünirüti khübi khübi li evangelical union kyoba, ikhang lithroti kyoba fellowship ti la ihrü bichide, yuchonung sermon bichide, ihrünü akhudiba uwa te tsingdhingre, uwa ih hütsüla nohlüm khyünung lile, hütsünü khüta chocho thsanung, khüta chochonü bichunung. Hütsüba theme aichini uwa te tsingdhingre. Ko abinü hütsü aichi yoba khangla ihrünü phushire. Abinü yo yo khonü la kang anyüh asang thsa konü la ihrü jangjangnü phushinung, ihrü confident rochoe. Hütanyi ihrü confident ronye, ihrü barünü ronümye achangka la le uwa. Hütsü program la ihrünü hütsüta nohlüm khyünung lile. Hütsüeko hütsü müpisho. Hütade abinü addition thsare. Hütanyi abinü akang ayung kang sangreba thanye sangreba kih ta ashimükhong la nguchironye ihrünü abi te lümlong chingre. Hütanyi abinü sermon khütoi khyünung liro, abi sermon thsaba khangla ihrünü nyire. Hütanyi abinü sermon thsade, abinü feedback sü khüta thsacho, khüta chocho, hütsüsü tsingdhingcho sü te mühle. Kha ihrü te lümlong khyücho sü mühle. Hütsüta lirocho la, atsiba 2 weeks la, ih yang phone thsacho, ih Longleng la lire. Ih yang phone thsacho, Tsingvi, pastor banü ih yang phone thsako, ko mission fellowship khüdu hütsüla, thapche hütsüla ih yuchonung khyangba ite yoko pastor banü. Hütsünü nünü, hütsüla la nünü nü yo lümlong yosohnyele. Nünü khütbi lümdhingnü konü ite yochoe. Ko hütsüba khode hütsü yucho ih khütang shock thsachoe. Hüto shingroba hütsüba question tsingdhingdele ih tsü khütang shock thsaba. That is a very surprise for me. Akang ashingroba khang abinü ite tsingdhingnung thsaba ih tsü khüta shoba lümdhingnü lichoe. Khütabi one surprise. Hütanyi ih chingi da atsiba week la tsü census yo operation thsacho la ih master trainer thsabanü ih busy thsako. Hütanyi busy thsachonü ih bekhyah müchiche. Tanyi ihnü ihrü kukhirü te uwanü hütsüta yoko, hütsü nünü sü mentally prepare thsanü. Topic tsü hütsü mission Sunday nung nengdang, foundation nengdang. Ihrü kukhirü te mii yoko, ihrü kukhirü sü hütsü nengdang mentally prepare thsa. Ichi yangtsuti mii tsü discuss, uwanü tsü tsingdhingchoko, ichinü lümlong tsü khütbi share thsatin. Ko abinü first yoba tsü tsü. Tanyi election yo enumerator yo census training thsabanü bekhyah müchiche. Zitü nyümong tsü anyüzehlang adela bekhyah chiri tsü ihnü phone thsacho uwa yang. Uwa, nü preparation tsü khütao. Nü yo preparation tsü khütao konü tsingdhingcho. Hütsüta dela yujeba nü la abinü opinion tsingdhingcho tsü iyo tu lümcho abi te yonungba thsachoe. Ta ihnü abi te du nü yo preparation ba nü yo point of view nü yo side lang tsü khütao. Ba ihnü abi te tsingdhingcho. Ta nyi ihnü hütsüta tsingdhingde abinü abi thali ite yocho. Nü yo opinion tsü ba tsü kyo ba yocho. Hütade ihnü hiba share thsacho. Alimih thriba sin müroide Adam te Tsingrangba sako arüh lamong ta licho, nguta licho, thapa ta licho. Hüta nyi khode alimih la amünyi tsü chürocho, hütsütinü nyitsarü khyang Tsingrangba anyüh tsü separate thsacho. Hütsüba khanglang separate thsa liba khanglang Tsingrangba yo presence te ihsa linge ihsanü face to face münguba liba yo period tsü ihsa ade hie. Ko ihsa yo future yo plan tsü nyümong khüdu la akhudi khüta Adam amünyi müshataide arüh khüta nguta licho, thapa ta licho, chota licho. Hütsüba tsü ihsa yo future la ihsa hütsüba ihsa hütsü yang würe. Ihsa shata yutsiba likhang, salvation tsü nguba likhang, ihsa khode saro hütsü nyümong tsü ihsanü yuje cho likhang la hütsü nyümong tinü ihsa Tsingrangba te thapa ta chota linungbae. Konü iwa iyo opinion tsü hütsü iponü ihnü iwa te share thsacho. Ihsa sakhang la hütsü yutsiba, ihsa yutsiba salvation tsü nguba likhang la hütsü Tsingrangba te mung sak mung linungbae. Ko ihnü hütsü lümnung changtacho. Hütade abi yo opinion tsü ila hütsü se, hüta mübüla ihnü la ade sekiling nü khüta dikehcho. Hütsüba sekiling nü khüta dikehcho abinü hütsüla thapcho. Hütsüba khanglang abinü Abraham yola nüsü thapnungba abi preparation thsacho. Hütsüba khanglang abinü Ezekiel 5:35 ko 37 hütsüla nüsü abinü extract thsaba khanglang share thsanungba chingilang abinü prepare thsaba lile konü ije ta thapta yade. Ihnü abi yo voice tsü khünang weak thsanü feel thsacho. Hai, uwa nü tase müzerü, nü ati tsü khürü lithro lang wücho mah-o, khürü kuti rüchicho mah-o ba yode. Ho, ihnü sü jünirü khüdu lipung nü sü ite ta phone thsako chünyang ichichotade. Ite wike ba yoche, ba yocho. Hütade ihnü iwa te yocho. Uwa, nü la akhudi lithroti la microphone mülila chorü shide. Microphone müla khütang zate choba nü, ade mii microphone chünye zate chore ko, nü la ade mii tase müze, ta chode khütang zate chonung, nü ala tase thümnung. Hütsünü nü tase müko khang la pastor ba te tsü bekhyah lire ko, tsele nü chotang, nünü mükichinung thsakhang tsele nü yo, nü tase müze ba yocho. Hütsütade iwanü, ya, chotanung mah, thingnung mah, ba khanglang, ije phone tsü connect thsacho. Kha shita ihnü Saturday nyümong thali ije update thsanung nü ba, ije chotacho. Tanye Saturday tsü ata thsacho. Ko Saturday tsü abi fellowship khüdula, yangyo fellowship khüdula mungko, künyangnü mungko, roko, abinü heko, athasü apu changchangnü here, apunü heko, mütsako, yangtsüko, sermon tsü külüpko, sermon tsü külüpde, table lanü khülu sa tham abi alimih te khutsiko. Ko ihnü uwa chah la experience thingba, abi chah quality khüdu thingba, parü te khüta chotaro, ihrü jünirü te khüta chotaro, hütsü chah thingba tsü, abi tsü khütang approachable khüdu abi yo characteristics la khüdu ngure. Anyüu la abinü patient arangcho hila khütang stress thsacho. Ko hütsüba tsü ihrünü nyichore. Asang la abinü dangkhidangnang la mükapnungba, hütsü ihrü khyang tsingyucho, ko abi chah abi chikehba, chi asang, adrong linung kohle tanye ihnü asang hütsü, khütang yambongnü binü, ta thsachoe. Achangka la, uwa tsü abi suro yang nüwa kyashangsohnung lile. Hütsünü hila majority khütoi pümnü liro. Nührü dangkhidangnang tsütale. Ihrü lang hüto shuwünung lire. Hütsü lang la longmüzinung, lang la longmüzi phamüling ronung likhang la. Ihrü journey achangka abi shitsi wüde. Lang la alongmüzi linung thsakhang. Hütsüri la khümchochang, drongba nührü dangkhidangnang kihchire. Hilanü changkare, müsü. Adeba bekhyah la, Tsingrangba yu Reverend Tridong, Pastor, Sangtam Baptist Lithro, abi khyang bekhyah jüre. Ihsa müchangnü silent prayer. asürü nengdang ade jingring jüba linung. Uwa Tsingrang, khütoinü longri lirü kukhide tu changdako künyangre. Ihrü bekhyah nyümong tunang mümüdhe ta chünye, ihrü turü, dikehrü, amüwanung la ihrü hila pümle. Minute akhi kya nü yu nyichonung, nünü ihrü nyüba müipi trong, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Müchang pümnung. Asü müyang yo thapche arangcheh la pümchi Abüdongba, hila aro dikehrü, dikehlarüti ako sanyarüti, amünge ko ashulanü khütoi roko, nührü apüm te künyangre, nührü rocho konü, hiba thsati, khütang lange, jingringke, minute akhi kya liba ihsa tham tsinung. Kiman manu yate dur aro sor pra amar Sangtam Baptist Church pra work nokura, speak nokura, iman ahi kena apuni khan, ahi kena jut kurishe, ami khan sob naam pra khushi pua jonai di ase. In return, Pere family aro church pra dibole eku nai, hoilebi ami khan Heavenly Father pra apuni khan sob bless kuri dibo koi kena ami khan akha ase. Nijor kotha pra 4 minute, 5 minute ami share kuribole mon ase. Ihrü secretary banü, ima, associate banü ja chodaba. Mübünya pari Sunday ating khüdu dusü likhang la. I khyang Tsingrangba yu changdanung, tsa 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 chanung tsanung mütsanung nang, tsingdhingjang, ako yochoira, ako Monday, date 8 nyangnya, ihrü secretary zilongnü ite yocho. Ihnü working calendar thingko, ako chünye hi tsü fasting lichocha, pathsa hi ko mühle, thapche tsü ashimükhongnü pathsa mümüdhe tanye Sangtam lila khode yudsi hiroba kang tsikoduba ke chongba nyümong eko, ako ihnü hütsü thingchehba khanglang, abi yang phone thsako, ima nü khailao i kulai. Khangla, aroba mübünya, 14 June la tsü, pümji dangkhidangnangnung, khi thsanung ihrünü changda khyanung. Nünü Tsingrangba yu akhi kya changdang o. Tunüo hütsü nyümong tsü sekiling nü yusi hiroba nyümong e. Ako yode abinü lümthinyaba. I tsü hütsü nyümong sekiling kangnungba e ang. Hütsü lalingcho. Anyüla, künyangre, hütsü lalingcho. Asangula, dangkhidangnang rungnümnung mah, hütsü lalingba phone khangdicho. Ijekala, chodaba yu, hütsü dashi thsacho. Ata amübü, anyizelang Saturday, amübü zashoko, ako kuchiba khanglang pümde, yusi khürü müyuchio, chotsü tuode, Changlang Faith Hospital lang jobo kole, yusi nyikyabade, changkako. Shang jobo hospital chiko, arüku khüdu chiko, ako tu khüta dikehcho, ako yode. Ihrü münga pachiko, ashüm tsurünü, münga pachiko, ihrü chongkya yangdüptako. Ako abi hiba table la, ija kubede nyübong tsurü chide, abi atu yu chonungba, paper hiri la thra yachoe, ako i tsado tsala yachoba, kore, ako khongcho tsü, tu thsachoba thing müdhe chade la, ima tsü alila khülu lichoe. I shangwaba, abi chah müre thingde, heartbeat tsü khüdubine speed, ayatinung mükohba, sa chichiba tsü pa thsacho tsü, ihnü mükoh khamüsucho tsü ija chiko, ijanü sü mükohcho tsü, imungrü müngela licho tsü, ziroba khamüsude la, hütsü achangka thsachoe. He. Khang abinü thraba tsü khayo, hiye, abi yo noticing, abi yo pen, athracho apüm ihnü khecheko achonglangnü, YouTube la ihnü shomang upload thsachako. Ako hütsü thingde, 13 June 2026, ako abinü hütsü thraba yunü rungnümnü roba, ajenü sekiling yukhe khürü zile, ako page thenge ike, Thrah wüba khanglang, achangkalang, abi thrahkaba tsü, abinü mürecho-i, müresai hütsü, abinü thrahkaba tsü. Kolkata lanü Shillong, Manipur, Desh achangka. Shomang münga athala abi hütsü Desh ako thrahde bentsü müthehchaba khülucho report atsi atsa lile, ihnü WhatsApp la ko YouTube la nührü khyang mühechako. Bekhyah akhikya kala, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchiko, hütsüko yuzi ka müroh-i de ihnü Bible khüdu ihsa apüm nengla hita khinung. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Akhudi anyüuba Timothy akhi müya arüh thünye. Ihnü khüta atsa khütako, ihnü chidam chishangko, ko ihnü yudsi tsü yobako. Arühke, adedinü I nengdang amüsaba kuthsi khüi Abüdongba yuje yu khabanü hütsü nyümong la I khyang jünung liro hütsü yobole ko I khyang du mah ta sürünü abi ronung longpinü yingro arüh atümung khyang hütsü jiyünung. Arüh atümung khyang hütsü jiyünung. Ningpoki lüpcho nengdang akyang khüdu lile, asuronung bekhyah khüdu, ko asünung bekhyah khüdu, akhyümnung bekhyah khüdu, ko rochehnung bekhyah khüdu, Abüdongba Tsingrangba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Asürü Reverend Tsipise chah dikehrü adrong lile ta asürü Reverend Tsipise chah kehcho abinü akang lide. Khübinü parünü münguchichehba, parünü mükohba, kohcheh roba, ihnü anyüh asang lümkeh lile. Number khüdu, abi dikeh la yade, phamüling hitoi, chochi azikyah tsulinge, tsuzarü apüm nguchi atsa la, professor, line dashi nguchi atsa la, tsuzarü apüm government job la, züdu kangsohko. Reverend Tsipise-nü, wakha yochoroh-i, dikehrüti adrong yolanü, abinü wakha adrongngu, adrongngu thako. Asangula, Sangtam yula, atse atsa, Sangtam yurü, khüdubinü, abinü, müdhecho. Yuje tsü tuo, yuje müiba, abi chah kehcho. Parü nyüm nyümong khüdu dusü ije thapta pümde ko kang hitoi, aro lirode parü nyüm chocho ihnü abi chahnü müyuchi. Abinü recipe ko yonung. Adrongnü, ihnü tu chongkyachehro, ihnü tu nguchichehro, müyangrüte müyore. Tange abinü tu müdhero, tu chochehchehro, tu abi yo recipe ko yonung amülau langnü, mükhake, mütitang, bekhyah apüm la, hita, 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 thsare koba apüm te changta yorü akang khüdu. Arangcho, yudsi la, atingting, müshehchiba, abi chah kehba jiyü, hütsüko, Abüdongba Tsingrangba-nü, Hezekia te, nünü tusü, yuje la, yakhang la, yuje la ih mübükhang la, ko yuje cho, achangchiba khang la, ihnü, nü la, arorüh kheh la, müsüsohnung, alongte ihnü, nü münotsinung, nü shise, parünü thanyinung tsü, tichi, mürachisohnung, bekhyah bechola. Limih yucho apüm tsü lide ihnü notsinung khang asürü Reverend Tsipise-nü hütsü müjingchocho mah-o. Chünye Sangtam lila yudsi hiroba kang tsipakeh monü mungba nyümong. Chünye devotional la apunü yuchonung Bible minü thapcheh la zerü khyang hi khingnüba jüba abinü chünye chonung page münga thüro thra yobaba hütsü nyingba jüba abi shomang limih tenü khuziko. Abinü müchochehba yunü khüdu chünye chonung liba apunü chingchoba mümünüba ihrünüsü he ko jüchota yunü khüdu müchoba khuziko. Tsuzarüti, shümtsurüti, nührü tside. Hütsüba yunü sünü chomüchinung. Asuro langrü, nüunü yoba jüba yunü thraba shümtsurü khehla ihnü yochako, ta chaso, nü mungrü khyang changnüpü. Hütsüba yunü khüta, khüta, uwanü achangka rungnümpü. Müchoba liba yunü, ihrü jünirü, ako ihrü tsurü, theology uwa roh-i khipü, mahkhang lang mükhinge, hiye hepü, khüta khüta, yuzi thsanüpü, ihnü longri lirü, kukhi khyang, tsuzarü khyang, anirü khyang, hiba phamüling khüdu, yoba jüre. Tunüo, nüunü, chida atsa, chida ko, khüta atsa ko che ko, hütsüba yunü khüdu müchoba, rungnüm ready-made, yoba jole, ako hütsü yukhehla züdunung. Nührü apümnü achangchinung la mütsa khyünung. Ihsa turü langnürünü, she yoba jüba. Hi, atu nyümong, Chimongor Baptist lithro la nohlüm mütsa khyowünung-e, ihsa apümnü dangkhidangnang yingnung. Nüsü nyümong, nünü yuzi jangko yolang la, nünü sütu yochehnung. Ihsa turü langnürü dikehrü, asu Reverend Tsipise kyo, ihsa apümnü müküp, Abüdongba jingte yuje la ako nguba, ije süba nyümong, yudsirüti hitoi nü müyang yo nohlüm mütsa khyünung. Ade, minute akhi kya liba shemüsu, Kohima town la tunü tsinung, apüm choda yobole, Kohimarünü Sangtamrünü yingyale, lang ayong Sangtam liyongrünü yingyale, ako Longkhim chinü, adesü, Jova, lirise chongto, hütsüri apümnü yingyale, wünü, atunyang tsingselang chinung-e. Ihsa apümnü dangkhidangnang Abüdongba jingte atu asüza thapcheh ako ngu khyünung Abüdongba nengla chehchore. Hiba thapcheh la rozi rü apüm ala müwajüng. Abinü tu atsa nguchicho ihsa arorüti apümnü hütsü nguchinung müküpnung. Lithronü bus arrange thsayoba jole. Hütsüeko achadurü khütoi gari la müzuro lithro bus yangchinung lang ala aza mütsa ko yuchire, Longkhim chinung, ko Longkhim lanü, Chimongor chinü, adesü, Longri liba kukhitinü, ko tsutu chaninü, gari papa arrange thsa lile ko yusi yuchiko, hütsüeko, pastor Longkhim la du müdongnung-e, adu funeral service, tamba khanglang du, lithrorü, ko achadurü thali, jüronung, hütsüeko achadurü. Lithronü thraze thsa dangkhidangnang, ihrü dikehrü sü ze chüronung-e, hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu, hiba thapcheh amüla müthümde trodangnü ko, hiba yu khüdunü chehchore, Tsingrangba-nü, nührü apüm ala müwajüng. Sangtam khiya, khi tsü nyüpa anyüh, hiba khi hi, Reverend Tsipise-nü, thsa mülachoba khi, ihsa khi shikila lile, ko abinü khütang müinü liba khi khütoi konü, hütsünü chünye hiba thapcheh la hiba khi thsanung. Abüdongba lu maharati hara kyase kangko, ihsa kyase pata sema, sidi su asi jano. Abi yurorüti tase tsa asi muto uzati tsa kyo. khüta du yanung, müchangnü dangkhidangnangre. Hallelujah. Kachijüba Tsingrang, nü khyang anengse, atisharü chehcheh.